Дица гӀажаиблъи гьабулеб буго, нилъер халкъалъ, хасго гӀолохъабаз, цӀакъ бигьаго, цӀакъ жуде нахъехун ургъичӀого чиясда майилан мунафикъан цӀар лъолеб мехалъ. КӀалалъ абунищ: «Ла илагьа иллаллагь МухӀаммадун расулуллагь», гӀела, гьеле хӀукму къотӀулеб къагӀида, гьеле аварагасул заманалъ букӀараб къагӀида. Жакъа тем более нилъер заманалъ, нилъ щал чагӀи цӀарал чӀвазе кканани, гӀадамазда мунафикъзабилан абун. YouTube-канал ТВ Насихат представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, нилъер диналда жаниб буго цо рагӀи, цо термин, мунафикъ абураб, нифакъ абураб. Гьеб буго бищунгоги гӀодобегӀанаб, бищунгоги нахъегӀанаб сифат. Ва Аллагьас гьеб сифат жиндилъ бугев чиясе къотӀи гьабураб Къуръаналда бицун къиямасеб къоялъ гӀазабги буго бищунго инжитаб, бищунго гӀодобегӀанаб. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. ХӀакълъунго мунафикъзаби жужахӀалъул бищун гъоркьираб тӀинда рукӀинзе руго. Капурзабазегицин гьечӀеб гӀазаб буго бихьизабун мунафикъзабазе. Гъолъие гӀиллалъун букӀана щайгурелъул куфру абураб жо лъала. Аллагьасдеги Аллагьасул Расуласдеги инкар ккун чӀарав чи гьевги лъала. Гъозда аскӀо рукӀине кколеб къагӀидаги, гъозда аскӀо цӀодорлъи гьабизеги гьебги бигьаяб букӀуна. Мунафикъзаби абурал чагӀи ккола жодоца тӀасан бихьизе кӀалалъ иманги лъун жанисан куфруялда чӀарал чагӀи. Гьел чагӀи рукӀана аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищунгоги захӀматал чагӀи. Бищунгоги аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндасан хӀинкъи цӀикӀкӀарал чагӀи рукӀана гьел мунафикъзаби. Щайгурелъул, бусурбабазда гъорлъги рукӀун, бицунебщинаб хабар-каламги рагӀун, гъолъул информация исламалъул тушбабазухъе щвезабулел чагӀи рукӀана мунафикъзаби. Гьелъинги гьелда рекъараблъун бугеб хӀатта капурзабазегицин гьечӀеб гӀазаб букӀинзе бугин мунафикъзабазе абун бицун буго Аллагьас Къуръаналда. Нифакъ букӀуна батӀи-батӀияб. КӀиго батӀияб буго нифакъ. Гьелда абула цин нифакъун акбару, кӀудияб нифакъ, кӀудияв мунафикъилан абула гьелда, яги абула нифакъул куфри. Гьелда абула ан-нифакъул игӀтикъадию, батӀи-батӀиял цӀарал руго, гъолъул магӀна цого буго. Жинца куфруялде вачунеб нифакъ, кӀудияб нифакъ, жиндир гӀакъида, жиндир рекӀелчӀей, жиндир божиялъулъ бугеб нифакъ, цинги гьев чи кафурав чи вукӀуна. Цоги букӀуна нифакъ гьитӀинаб, яги гъода абула нифакъул гӀамали, гьабулеб гӀамалалъулъ нифакъ бугев чи. Гьев чи кколаро, цинги доб Аллагьас къотӀи гьабураб бищун гъоркьияб жужахӀалъул тӀино букӀине бугин жидее абун, гьезда гъорлъаре унаро гьел чагӀи. Цинги гьеб гӀамалалъулъ нифакъ, хӀатта чанги-чанги ритӀухъав, хӀакъикъияв муъминчиясулъги, дулъги дилъги букӀинзе рес букӀуна гьеб гьитӀинаб нифакъ, нилъеца гьабулеб гӀамал хал гьабун. Гьанже гьел мунафикъзаби аварагасул заманалда рукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьел жакъадги руго, доб мехалъ рукӀаралдасаги цӀикӀкӀунги. Гьел мунафикъзаби, жеги жакъад нилъер къояса хадуб къиямасеб къо чӀей гӀагарлъанагӀан, гьел цӀикӀкӀизеги ратила мунафикъзаби. Амма аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заманалда рукӀаразда гьоркьорги, жакъад ругезда гьоркьорги бугеб батӀалъи буго. Дол аварагасул заманалъ рукӀарал мунафикъзаби цӀар-цӀар ккун, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас бицун букӀана вахӀю гьоркьоб ккун, гьавги, гьавги, гьавги мунафикъ вугин абун. Ва аварагасда гьел цӀар-цӀар ккун лъазеги лъалаан. Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел мунафикъзаби рицун рукӀана ХӀузайфатул Яман абулев асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу. Жакъад нилъер заманалъ цинги гьел мунафикъзаби нилъеда цӀар чӀван гьав чи мунафикъин абизе нилъеда лъаларо. абизе нилъер ихтиярги гьечӀо. ХӀузайфатул Яманиясда цӀарал рицун рукӀиндалха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесдаги лъалаан гьел. ХутӀарал асхӀабзабазда, чӀахӀи-чӀахӀиял асхӀабзабаздагицин, хӀатта ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, халифалъунги ГӀумаридагицин гьел мунафикъзабазул цӀарал лъалароан. Гьелъ ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, хал кколаанила. Пуланав чи хванин рагӀараб мехалъ, гъов чи гъосде как базе жанаизалъул, гъов ХӀузайфатул Яман унев вугищ? Анани, гъов чи мунафикъ гуро, инчӀонани, гъов чи мунафикъ вугин абун гьагъадин хӀукму босулаани ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу. Гьанже элъ жакъад нилъер заманалъ, нилъер кинго рес гьечӀо лъиданиги цӀар чӀвазе гьав чи мунафикъин абун. ХӀузайфатул Яманияс абулеб буго, гьаб буго Бухарияс бицунеб бугеб жо: «إنما كان النفاق على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فأما اليوم فإنما هو الكفر بعد الإيمان». Нифакъ букӀана аварагасул заманалъ, мунафикъзаби рукӀана аварагасул заманалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жакъад бугеб жо бугин абулеб буго гьес, иманалъа хадуб куфру. Ай, гьесул рагӀабазе магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз. Доб нилъеца бицен гьабурав кӀудияв мунафикъ. Цинги гьев щивали лъазе рес букӀинчӀо аварагасул заманалъ Аллагьасул рахъалъан вахӀюги бачӀун аварагасдаги малъун гурого. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъиданиги жинца цӀар чӀвачӀо, гьав чи мунафикъин абун. ХӀатта гъосда лъалеб букӀана. ВахӀю гьоркьоб ккун гъосда бицун букӀана, гьавги, гьавги, гьавги мунафикъ вугин абун. Бугониги аварагас я тӀатун гӀадамазда цебе, я нилъеца абухъеха жиндирго кругалда лъиданиги бицинчӀо гьав чи мунафикъ вуго абун. ГӀицӀго цо ХӀузайфатул Яманиясда бицана, радияллагьу гӀангьу. Хадув гьев ХӀузайфатул Яманицаги гьесги бицинчӀо лъиданиги, гьавги-гьавги чи мунафикъ вугин абун. Нилъеца бицанаха цебехун, ГӀумарида, радияллагьу гӀангьу, гъос хал кколеб букӀун буго, ХӀузайфатица как банищ гъов чиясе хвараб мехалъ жанаизалъул. Значит, гьав чи мунафикъ гуро, как бачӀунев гьав чи мунафикъ вугин абун. Гъоле гъодин ГӀумаридагицин лъалеб букӀинчӀо гъоб мехалъ мунафикъ щив кколев вугилан, кколевалъи. Гьанже гъодин бугеб заманалъ жакъад нилъер халкъалъул гьаб хасго ахирисел, гьалаб ахирисел лъагӀелалъ, ахирисел моцӀаз дица гӀажаиблъи гьабулеб буго нилъер халкъалъ хасго гӀолохъабаз цӀакъ бигьаго, цӀакъ жуде нахъехун ургъичӀого чиясда майилан мунафикъан цӀар лъолеб мехалъ. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, я жинца цӀар чӀвачӀо, я жиндир асхӀабзабазда, радияллагьу гӀангьум, биччачӀо лъиданиги цӀар чӀвазе мунафикъ вугин абун. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадис буго дица гьабсагӀат бицинехъин бугеб. МахӀмуд бин РабигӀ ал-Ансари абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго жинда ГӀитбан бин Малик абулев асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, бицунеб рагӀана. Гьев ГӀитбаница абулеб буго, дун вукӀана дир къавмалъе, дир рукъалъул чагӀазе имамлъи гьабун как балев чи. Азул Бани Салим абулел тухумалъул чагӀи гъозул мажгиталдаги инчӀогоха. Гьанже цо къоялъ вачӀунев вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Аллагьасул Расул, дир беразги инкар ккун буго, ай дир беразул канлъиги загӀиплъин буго. Дол чагӀазул мажгиталде как базе инзе кканани, дидаги доздаги гьоркьоб кӀалги буго. Доб гӀарабазул дуба лъала гьанже ракӀалдаги гьечӀого, бокьараб мехалъ майилан цӀад биччан тола, цӀад бан тола. Гъодин цӀад бараб мехалъ, дир бажариги букӀунеб гьечӀо гъоб лъар бахъун кӀал къотӀун цеве нахъе хьвадизе». Гьав вачӀунев вуго аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Аллагьасул Расул, дие бокьилаан мун дир рокъове вачӀун, дуца дир рокъоб как базе. Гьеб дуца как бараб бакӀ аварагас как бараб бакӀин абун хадубехун дица кквезе букӀине», – абун. ВачӀине абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цо къоялъ вачӀана Абу Бакарги цадахъ, радияллагьу гӀангьу, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, асухъе. Гьав вачӀанин абун, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀанин абун рагӀараб мехалъ, гъосул гьав ГӀитбанил мадугьаллъиги, цинги сверухъ ругел, рукъзабахъ ругел чагӀи, хабар лъанщинал чагӀи рачӀана гьасул рокъоре. Гьанже рачӀараб мехалъ вачӀаразул цояс абулеб буго, гьав Малик кивила вугев, дида гьев вихьулев вачӀила ахирзаманалъилан абун. Цояс жаваб кьолеб буго: «ذلك منافق لا يحب الله ورسوله». Гьев чи мунафикъ вуго, гьесие Аллагьги Аллагьасул Расулги вокьуларин абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تقل ذلك». Дуца абугела гьедин. «ألا تراه قال لا إله إلا الله». Дуда гьес абулеб бихьичӀищ, рагӀичӀищ ла илагьа иллаллагьилан абун. «يبتغي بذلك وجه الله تعالى», гьелдалъун жиндир Аллагь мурадги букӀун. Гьеб мехалъ гъов чияс, дов мунафикъ вугин абурав чияс абулеб буго нахъоги, аварагасул жаваб гӀолеб гьечӀо асие, аварагас гьедин абугела абураб жо гӀечӀо асие. Нахъоги абулеб буго ас: «الله ورسوله أعلم», Аллагьасдаги, Аллагьасул Расуласдаги лъикӀ лъаларищилаха. «أما نحن فوالله ما نرى وده ولا حديثه إلا إلى المنافقين». Амма нижедайила гьев дов чиясул рокьиги, дов чиясул гӀодов чӀейги, дов чиясул хабар-каламги бихьулеб гьечӀо мунафикъзабазехун гурогойила абун. Гьеб мехалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله». Аллагьас хӀарам гьабуна жужахӀалъе гьев чи, жинца ла илагьа иллаллагьин абурав, гьелдалъун жиндир Аллагьги мурад вукӀун. Жакъад нилъеца цоцазе рехулел ругел, ралел ругел рогьраби, лъолел ругел цӀарал мунафикъилан абун, гъол чагӀи ла илагьа иллаллагь чагӀи кколарищ? Гъоз гъоб цин кӀалалъищ абун бугеб, ракӀалъищ абун бугеб, гъоре раккулел чагӀи щал ругел нилъер? Хадур рехсаралъун бугеб хӀадисалъе шархӀ гьабун, гьаб хӀадис лъечӀо жегиха, гьаб хӀадисалъул нилъеца хӀадис бицарав МахӀмуд бин РабигӀица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гъодаса хадув гӀезегӀанго заманги ана. Хадув дун Абу Айюб ал-Ансарийигун цадахъ гъазаваталъ ккараб мехалъ, доб Къустантиния, доб мехалъ румазухъ букӀараб хадуб Стамбул жакъасеб. Доб бахъулеб гъазаваталъулъ гӀахьаллъараб бакӀалда Абу Айюб Ансариги вукӀана, сахӀибу Расулиллагь. КӀудияв сахӀабияхъ Абу Айюб Ансари. Гъов вугеб бакӀалда дица абуна, аварагас гьадин абунин абун. Гьеб мехалъ гьав Абу Айюб Ансарияс абулеб буго: «والله ما أظن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما قلت قط». Жинда ракӀалдегӀаги кколаро гьеб дуца абураб жо аварагас абун батилин абун киданиги. Гьеб мехалъ гьас абулеб буго жинди цӀакъ захӀматлъанила гъоб жо. Щайгурелъул жив кканила аварагас абичӀеб жо абулев чи. Гьанже жинца къотӀи кьунила гьаб гъазаватги лъугӀун, жив чӀаго сах-саламат гьанисан ворчӀанани, дун ина дов чиясухъе, дов ГӀитбанихъе ина дун, дица цӀехела досда, нахъеги цоги нухалъ гъоб хӀадисалъул мухӀканлъи гьабун. Гъодин дун щвана гъосухъе. Щвараб мехалъ дида гьанже гъов чи ватана тӀуванго херлъарав, бецлъарав чи. Жинца абуна гъосда жив щив кколевалиги, жинца гъосда гьикъана, цинги гьабги-гьабги хӀадис дуца бицун букӀана доб мехалъ дида, гьелъул мухӀканлъи кинаб бугеб абун. Гьеб мехалъ гъос дида абуна нахъеги доб авалалда абурабго рагӀаби. Ай гъоло гъоб къагӀидаялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьукъана, нахъ чӀвана, лъиданиги цӀар чӀвазе, лъиданиги мунафикъин абизе. Гьанже гьеб хӀадисалъе баян кьун, шархӀ гьабун, Ибну Ражабица жинди ФатхӀул Бари тӀехьалда хъвалеб буго. Ибну ХӀажар гуро, гьав вуго Ибну Ражаб, кӀиязулго буго ФатхӀул Бари абулеб тӀехьха, хӀадисалъе шархӀ гьабураб. Гьев Ибну Ражабица хъвалеб буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀаби: «لا تقل ذلك», дов чиясда абураб, дуца гьев мунафикъ вугин абугейила абураб. «نهي أن يرمى أحد بالنفاق». Гьеб бакӀалда аварагас гьукъулеб бугила, цохӀониги чиясда мунафикъин цӀар чӀвай. «لقرائن تظهر عليه», гъосулъ мунафикъасул гӀаламатал рукӀунин абун. Хадуги хъвалев Ибну Ражабица: «وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يجري على المنافقين أحكام المسلمين في الظاهر». Авараг вукӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам, мунафикъзабазда тӀад бусурбабазул хӀукмаби хӀалтӀизарулев загьиралда. مع علمه بنفاق بعضهم, аварагасда лъалебги букӀаго, гьавги, гьавги мунафикъ вукӀин ракӀчӀун лъалебги букӀагоха, жиндихъа Аллагьасул рахъалъан вахӀю бачӀун. Гьанже хадуй гӀенекке. فكيف بمسلم يرمى بذلك بمجرد قرينة؟ Кинила бусурбанчиясе нифакъ гӀунтӀизабизе бегьулеб, гӀицӀал нифакъалъул гӀаламатал гъосулъ рукӀунин абун? РакӀчӀун аварагасдаги лъалеб букӀаго пуланав чи мунафикъ вукӀин, гьеб мехалъгицин аварагас абураб гьеб цӀар чӀвагейила абун. Гьанже цогиги хӀадисалда, гьабги буго Бухарис бицараб хӀадис. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доба гъазаваталда щвараб гъанима давла бекьулеб заманалъ, Абу СагӀид Худрияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, цо пуланав чияс аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀайиб чӀванила, дуца гьеб мекъи бекьулеб бугин абун. Дуца ритӀухълъи цӀунулеб гьечӀин абун. ГӀемер-гӀемерал асхӀабзабигиха аскӀов, гъозул гьоркьов Халид асхӀабги, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гъов чияс аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гъудин киназдаго цебе дуца гьеб жо мекъи бикьулеб бугин абун гӀайиб чӀвараб мехалъ, Халидица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Я Расулаллагь, ألا أضرب عنقه, дица гьав габурги къотӀун чӀваларищ гьав чила?» абун. Аварагас абулеб буго: «لا، لعله أن يكون يصلي». ЧӀвагейила, къотӀугейила габур. Рес бугила гьев чи как балев ватизе. Гьанжеги абулев Халидица: «وكم من مصل يقول بلسانه ما ليس في قلبه». О, эб чам чила гьечӀев гьедин как балев? Жиндир мацӀалда бугеб жо рекӀелъги гьечӀев. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إني لم أؤمر أن أنقب عن قلوب الناس». Дида амру гьабун гьечӀо гӀадамазул ракӀалги хъалхьун жанив ваккизе. «ولا أشق بطونهم», дида амру гьабун гьечӀо гьезул кормуги рагьун жанив ваккизе, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. КӀалалъ абунищ: «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь», гӀела, гьеле хӀукму къотӀулеб къагӀида, гьеле аварагас заманалъ букӀараб къагӀида. Жакъа тем более нилъер заманалъ, нилъ щал чагӀи цӀарал чӀвазе кканани, гӀадамазда мунафикъзабилан абун. Гьанже хадуб нилъеда тарихалъ аварагасул сираталдасан лъалаха, ГӀабдулла бин Убай абулев Ибну Салул, гьев вукӀана мунафикъзабазул бетӀер. Гьанже цо къоялъ гьес абулеб буго, нилъ доре Мадиналде щвараб мехалъ дила: «ليخرجن الأعز منه الأذل». ТӀадегӀаназ, хириял чагӀаз гӀодорегӀанал чагӀи къватӀире гъезе ругила Мадинасайила абун. Ай, гъодалъул гъосул мурад букӀана, ниж тӀадегӀанал чагӀи, МухӀаммадги гъосул асхӀабзабиги гӀодорегӀанал чагӀи къватӀире гъезе ругин абун. Гьеб мехалъ ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «ألا نقتل يا رسول الله هذا الخبيث؟» Ле, Аллагьасул Расул, гьав чи, гьав чорокав чи нилъеца кинила чӀвачӀого тун вуго, щайила чӀваларевила абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца чӀваларила гьев. ГӀадамаз хабар бицине бугила, аварагас жиндир асхӀабзаби чӀвалел ругин абун. Ай, гъолъул магӀна щиб? Гъоле гъодинав, цинги мунафикъзабазул бетӀерлъун вугев вугонанигицин, гъос тӀасан кӀалалъ Аллагьги, Аллагьасул Расулги витӀухъ гьавулев вукӀиналъ, гъов чиясдагицин абун буго аварагас асхӀабилан абун. Гьанже гьадинан гӀемералъун руго мисалал руго. ГӀалимзабаз суал толеб буго, щай аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъодин хӀатта жинда чӀванкъотӀун, якъинго мухӀканго пуланав чи мунафикъ вукӀин лъалебги букӀаго, щай гъодин тун рукӀарал гъол? Гьелъие жаваб кьолеб буго гӀалимзабаз. ترك عقابهم لمصلحة تأليف القلوب. Аварагас гъол чӀвачӀого теялъе, гъоздасан мунафикъзаби абун цӀар чӀвачӀого теялъе гӀилла букӀанила, гӀадамазул ракӀал цолъизаризе рукӀине, гьеб маслихӀат жаниб букӀиналъ. وإخماد الفتن, питнаби гӀодор руссинаризе рукӀине, питнаби рагъаричӀого рукӀине. ولعدم تنفير الناس عن الإسلام, гӀадамал исламалдасан тӀуризаричӀого рукӀинила абун. Гьеб цо кӀиабилеги абулеб буго, авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, أحرص شيء على تأليف الناس, гӀадамал данде гьаризе, бищун хъантӀарав, бищун бокьулев, цӀикӀкӀун бокьулев вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. ва атрака шайъин лима юнаффиругьум гӀанид духули фи тӀагӀатигьи, ва гӀадамал тӀуризариялдасан, гӀадамал рекьизариялдасан бищунгоги цӀикӀкӀун гьеб таруге вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин хъвалеб буго гьелъие жаваблъун. Гьелъ дида ккола гьаб жакъасеб, хасго нилъер гьаб молодёжь, гьаб соцсетях рукӀунел чагӀазда гьаб уже лъалеб батила, рагӀун батила, чӀахӀиязда цо кӀудияб понятие алъуб батичӀунанигиха. Уже цо бигьаго, цӀакъ бигьаго. Нилъеца цинги цӀарал чӀван толего цоцазда. Дие батӀалъи гьечӀо, диналъул вацал, кин ратананиги. Нилъ цо чагӀи руго, ла илагьа иллаллагь, нилъ цо агьлу буго. Кинал ратананиги. Гьаб жо нифакъалъул цӀар чӀвай, гьеб цӀакъ опасный жо буго. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Айюма ражулин къала ли ахигьи я кафир, факъад баа бигьи ахӀадугьума». Щив чи вугонигила жинца жиндир диналъул вацасда абурав: «Ле, кафурчилан», – абун. Гьедин абураб мехалъ, гъоб рагӀиялъ кӀиязего цояв чара гьечӀого кафурлъулила. Жинца абураб мехалъ, гъов жинде абурав чи кафурав чи ватани, гъов кафурав вукӀинаха. ЛъугӀана гьелда. Гьав жинде абурав чи кафурав ватичӀунани, ав жинца абурав кафурлъулила. Щай? Щайгурелъул жинца жиндир диналъул вац кафур гьавураб мехалъ, бусурманавги гъов вукӀа вугеб хӀалалъ, ав живго кафурлъула. Гьаб буго куфруялъул хӀакъалъулъ. Куфруяса нахъе ккараб гӀодобегӀанаб инжитаб буго нифакъ абураб жо, нифакъ абураб цӀарги. Гьелъ цо чиясда цинги цӀар чӀван, гӀебеде битӀун, цо общий къагӀидаялъ гуроха, гӀебеде битӀун цӀар чӀван, ле, мунафикъин абураб мехалъ, гъов жинде абурав чи мунафикъги гьечӀунани, гьав чи мунафикълъун лъугьуна. Гьединго буго фасикъин абураб мехалъ, гьединго буго, ле, Аллагьас тушманин абураб мехалъ. Гьелъ гьаб жо цӀакъ хӀинкъизе ккараб, цӀакъ цӀодорго рукӀине ккараб жо буго гьаб. Цинги цоги-цоги сифатал рукӀине бегьула чиясулха, фасикъав вукӀине бегьула, имамасда данде вахъарав вукӀине бегьула, гьел гӀаги абехале. Гьеб мадараб буго мунафикъин абиялдаса. Гьанже хадуб цоги хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабги буго Бухарияс жиб бицараб: «АрбагӀун ман кунна фигьи, кана мунафикъан халиса». Ункъго сифат, ункъго тӀабигӀат жиндилъ бугев чи, гьев чи вугила вацӀцӀадав мунафикъ абулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кина гьеб ункъабго сифат? «Иза тумина хана», жинда божилъи гьабураб мехалъ хиянат гьаби. «Ва иза хӀаддаса казаба», хабар бицунеб мехалъ гьереси бици. «Ва иза гӀагьада гъадара», къотӀи кьуна, къотӀи хвезаби. «Ва иза хасама фажара», цо къацандизе, дагӀбадизе, бахӀсалде ккараб мехалъ, гьаб жиндирго жо чӀезабизе гӀололъун, живго бергьине гӀололъун, къацанди дагӀбадиялъулъ хӀакъаб жо садан гьетӀи. Гьеб ункъго жо жиндилъ бугев чи, гьев чи вугин абулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вацӀцӀадав мунафикъ. Гьединаб магӀна буго тӀасан загьир хал гьабун танани. Нилъеца нилъерго гӀакълуялда, нилъерго гӀелмуялда къокълъун нилъ чӀанани. Хириял диналъул вацал, цо хӀадисалда борцун хӀукму къотӀуларо. ЦохӀого хӀадисалда борцун гӀамалги гьабуларо. Гьаб нифакъалъул хӀакъалъулъ гӀемералъун ругел хӀадисал руго аварагасул рачӀарал. Гъол киналго хӀадисалги данде гьарун, гъоба бицаралъулги хӀисаб гьабун, хӀасил гьабун, цинги гӀемерисел, ай, почти киналго гӀалимзабаз, цинги гьелда гьоркьоб Нававиясги хъвалеб буго, гьелъие магӀна гьабун бицунеб буго. Гьелъул магӀна кколила, гьагъав чи цинги кидаго гьаб ункъабго сифаталдалъун машгьурав вугонани. Гьереси бицунев абуна гӀадамазда гьоркьоб цӀар арав чи вуго, къотӀи хвезабулев чи абун цӀар арав чи вуго, гьагъадин машгьурлъарав чи гъов чи вугонани, гьеле гьеб мехалъ гъов цӀикӀкӀун релълъарав вукӀунила мунафикъзабазда, амма мунафикъ гурила. Дов абадияб жужахӀалдаги вукӀунев, бищун гъоркьилаб тӀинда вукӀунев абун Къуръандаги бицарав дов мунафикъ гурила гьав. Хадубги хъвалеб буго Нававияс. Дол Юсуф аварагасул, гӀалайгьиссалам, вацазги ункъабго сифат дозулъ букӀанила. Дозги гьересиги бицанила инсуе, доз къотӀиги хвезабунила, хутӀараб ункъабго дозулъ букӀанила. Дол мунафикъзабийищха рукӀарал абун абулеб Нававияс, рахӀимагьуллагь. Гьединлъидал дирго буго гьаб жо лъан хадусала, рагӀун хадусала гьалда гӀамалги гьабилин, нилъ цо дагьал церенахъе ургъилин абун, жакъад бигьаго кӀалалъ абун тараб жо, абизе гъоб цӀакъ бигьаяб, гъолъ кьезе бугеб хӀасил. Щай нилъ гъоде ургъуларел? Уже гъолъ гьабуна гьабулел хӀалтӀи. Бихьулеб буго Дагъистанда лъугьун бугеб хӀал. Аллагьас нилъ ракӀалде цолъизареги, Аллагьас бусурбабазда гьоркьоб гьуинлъи цӀикӀкӀинабеги. Цинги гьел хӀакъикъиял мунафикъзаби, гьел рукӀиналда дагӀбаго гьечӀо, гьел руго нилъеда гьоркьор. Цинги гьез багъаризабулеб питнаги Дагъистанда жидедаго буссинабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.